Ni sa bula vinaka tale mai, ni kidavaki tiko na aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Bula vinaka taciqu. Na valevu tua. Ii, bula Mike. Bula vinaka. A dede kece mo tacimu. Sega ni dede, oti ga dua na siga. Io, soli vua dua na day off na noa. Na valevu tua. Ena vuku ni nona cakacaka vakaukauwa. Na valevu. Mai na Lawaqa Park ena qito levu ni Heavy Sevens. Io. Keirau sa qai tiko ga mai tukuna vua, e tua. Dua na mosi ni yago sara tarai au tiko na levu ni job qo i Lawaqa. Au rawa ni qai qo na macawa mai qo rawa ni dua vei au na day off. E vaqo rawa ni soli sara ga vei iko dua na macawa mo day off. Dua na macawa me lako vadua. Sega, me soli tu dua taucoko vua na siga, me cegu ni 20 ga na dola na ilavo ni kaleda. Ia sa lai rabailevu na volivolitaki, sa levu solia wale. Sa vavinavinaka tale ga mo ira na ciqoma, sa tukuna sa qai dua na station yalo vinaka. Au sa tukuna vua ni sa soli wale. Qai cava? Matai ni sa via February qo. Io. Au sa dodonu me sa soli wale na ivolanivoli ni Viti FM, ia mai na kena isau mada ga na 2 na dola. Sa volitaka rawa o koya 1 na dola, dua na kaleda. 20 kaleda. Vica na kaleda? Lailai sara. Qai soli vua dua na day off. Ia, sa qai na lavelave. Iko, oi, iko, oi, oi. Mikaele, iko vosa tiko. Io. Io, mo toka vosa tu ga loma ni studio. Io, dabe tu ga loma ni studio. Right. Sega ni lavelave dua na ka na vakataki taciqu. Io. Au raica na nona cakacaka mai, na sa wala ga na kena kaukaua mada ga ya, niu laveta ga mo lai biuta na otela. O lako ga ni se tale qai lesu mai. Keitou gunu na otela keirau vakaicili tiko kina, da qai curu sara ga ni tu vaqo dua na deke. Right. Deke keitou gunu yaqona tiko kina. Keitou vata kei iratou na gang mai na Coca-Cola. Keitou, au tukuna ga vei koya, i taci. Na kaleda, na vo ni kaleda, kauta lai biuta rawa na rumu. Baleta na transport na lako mai na mataka lailai. Me daru na mai vakavodoka tale kina me kau lesu mai Suva. Au tukuna vua, e lima, me batch bo. Au tukuna vua, lave na kaleda. Io. Lai biuta loma ni rumu, lesu tale mai. Io. Nona gutu qo taciqu. Io. Sega tale ni qai lesuvi keitou tale mai. Qo lai ni na rumu. Io, qiri. Sa dodo toka. Oi, na nomu de qiri. Oi, a dua na ka levu. Sega tale ni qai lai grog. Sega tale ni qai lesu tale. Keitou a grog vata tiko. Oti au sa mani tukuna vei koya, i taci. Io. Ni gauna se tiko na gauna bula se bera na mateni na yaqona. Io. Lai lave rawa na kaleda. Io. Biuta rawa na rumu. Right. Baleta me sa tiko rawa na rumu. Ma qai o mateni na yaqona sa sega ni rawa ni o lave. Nona gutu qo taciqu, sega tale ni qai bau rai kivi mada ga me raici keitou. Noka sara ga qo, noka. Vakadua sara loma ni rumu. Na kuku ga ni cakacaka, Mikaele. Me se, ke se soli vata na macawa me livi. Macawa me livi, me baci qo tale vua. Vakabula tale na yakavi vinaka nikua, sega tu na cakacaka loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. Na vakabula tiko yani vei tavale Sosi, draiva ni basi ni na rere qo. Right. Lodoni Transport, gole sobu tiko yani vaqo vei keitou i QVS. Vakanuinui vinaka tu yani kemuni kece sara na pasidia, dua ni basi tu ya mai na koro na weekend. Otioti ni basi. O cei vodo na weekend, o ka, o koya na, o lai sa lai waraka mada na weekend. O koya ni sa lai kele na weekend sa qai lai weekend tale mai na mataka lailai. Sa dina. Io, mama ni vasa dau biu mai QVS. Ena veimataka. Vakabula tale vei tavale Sosi, na vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda ena kena marautaki tu na vuli. Bula vinaka vei kemuni tale ga na itubutubu, ni sema voli mai, vakayacora tu beka na gauna qo na ivakayakavi. Right. So era sema tu mai na loma ni vale, vakilai tu na batabata na taubini uca, vakasataki tu na noda vanua. Io. Ena kena luvu tu ni vanua dau luvuluvu wasoma. Na vakilai tu na taubini uca ena noda vanua, na vu ni draki sara ga. Dina sara. E takosova voli na noda vanua. Drau bula vinaka. Mai. Vinaka vakalevu sara na veivakadredrei na veiyakavi. Dau vakasevu tu ni galili. Vakanananu. Na ivakanananu yani noda. Right. Keitou kerea tu ga me keitou qai bau nanumi tu mai na sere qori. I Whangarei, keitou job sara tiko i Wellington. E sa. Viavia 14 na aua na draiva. Io. Kena vakatorocaketaki tiko ga na network. Dou bula, dou bula. Nei Spark. Right. E New Zealand. Qo ga o Semisi Roko Tuiloma. Roko Tuiloma. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Nanoa keitou sa qai mai on tu vata kei Samu. Na balavu ni gauna ya me yacova mai nanoa. Sa qai rau mai face to face o rau i ke. O rau sa qai sota rau na prank call. Rau na prank call. Qai dara tu mai o Samu na soti sara ga ya. Au sa qai tukuna vei koya, talanoa toka mada vei ira na sarasara tiko mai qo na kena loviri na kesumu vua na dua na tini Sunbell Tower. Io, cei mada e talanoataka vei koya? Na italanoa ni loviri na Sunbell ya. E talanoataki sara ga mai na nona loma ni vale sara ga na gone ya. Oi. Io, dua na itukutuku au rogoca tu. Ni o kemuni veivaqumi. Sega, qori sa qai lai bulia o koya. Oi. Na italanoa ke sa dua veivaqumi de mesi na fire cake me sa qai mai. Ia, na marautaki tu na noda, o keda ya, na noda bula ni veisiga, na marau, na veispoiltaki. Io. Baleta na vuravura qo. Io. E vuravura ni mosi. Io, dina, dina. E vuravura ni rarawa, kevaka o na vosota, vakila, cakacaka, eda na saga yani, na rawa ga ni dua na ka vakamarautaki keda tu, dua ga mo lotu vakayalo, io, kena ikarua, mo marau. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ni se bera ni keitou qai mai qo mai Dredre Ga Mo Cegu, keitou tabaka dua na matagunu tsi sa bula. Au sa qai raica dua na gone doka. Sega, keirau nanumi iko na yakavi qo ni sa balavu na vadromu siga. Siti, o sini macala o kana tiko sega, keirau kauta mai na kemu bisikete. Au raica, au sa qai tutu na gauna. Au sa qai raica kina dua na gone dau kana vana vuravura qo. O toka qo. Ai. Oi. Au nanumi iko. Turaga kei na marama, mai namaka. Kena italanoa ni kana vakalialia. Ena segment ka tarava. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Yakavi ni siga nikua, Mikaeli. Nikua na ika19 ni siga ni vula qo o Feperueri, 2025. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o se qai sema mai kina ena yakavi nikua, na loma beka ni lori. Right. Loma beka ni nomu vuvale. Vei na vanua iko sema tiko mai kina. Donu vinaka. Ka dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Io. Sa kidavaki iko tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Keirau nanumi iko mai. Na ka na cakava na gone qo, ko toka se dua qo na gauna se keitou se bera mai Dredre Ga Mo Cegu qo. Io. Au vakadromu siga tiko qo. Sa rau qai mai, sa rau tukuna, se bera ni tou Dredre Ga Mo Cegu, me datou gunu tsi mada. Io, baleta tiko toli gunu. Au sa qai ni valenikuro. Au sa raica sara e rua na pakete bisikete. Vata kei rua na kota pauni bata. Au sa raica na bilo sa tuva tu, sa mix tu kina na kofi qo, ko na kofi qo sa ko na three in one, three in one. Io. Sa mix rawa tu, iko toka ga so biuta vua na bilo, ule na memu tsi. Au qai raica e dua na gone e kania duadua ga e dua na pakete bisikete qo. A se lailai. E, au sa qai mai qora wale tu ga, au nanuma au de caka tu na tara cabinet. Lima na bisikete, dua na gauna e gusu. Cava qori, ni kabaki na vu. Dua na pakete bisikete. Keirau kania tiko vakaveitacini. O koya basuka ga e dua. Sorova ya, oti liu na kena. Dua na pakete. Au sa raica na menemene, ni vakarau mai caka na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa raica tale na ligana, sa deu tale vei na keirau pakete. Io. Mikaeli. Drau kana vakatolo. Dua na gone dau kana o iko. Au dau talanoataka tiko vei James na gauna keirau se vabogi kei Kotoni, tu kina vata kei cei, vata kei Ben Ravulo. O Ben Ravulo, dau veiqaravi tale tu ga kei, vakabauta ni kilai koya. Koya e leqa tiko na batina. E gone lailai sara vei au, qai leqa tiko na batina. Au se dau gole mai na koro ya, niu gole mai na koro, au dau kauta tu mai na kequ vakayakavi na container, e. Kevaka sa bera mai na kequ vakayakavi, au dau yaco ga mai na sori. Se vei voli mai na bisikete. Au kila me keirau gunu tsi bisikete. Baleta o Ben Ravulo e dau leqa tiko na batina. Io. Ni sa keirau dau gunu tsi bisikete vaqo. O, sa leqa na batimu qai sota vata na bisikete. Io. Au vaka vei Ben Ravulo, cei na kaloko daru lai gunu tsi. Sa levu ga na gauna e wawale tu kina na yame, na totolotolo laka tiko. Keirau sa lako lai gunu tsi ya, ni sa oti, sa oti mai na kequ rua bisikete. Koya se bera mada ga ni bibi mai na kena rua. Ni leqa tu na batina. E a qai dau kidacala o koya, so kania tale na kena rua. Qai dua tale na gauna me keirau gunu tsi bisikete tarava. Kila na ka cakava o koya? Io. A vuru rawa na kena. A veileqataka o Ben Ravulo, na kana o kitaka tiko, na qai o kani koya tale. A, o ravu. Io, vatu ya, na kana ga me da bula mai ka gauna gone, se toli cegu ni bula, se vakayagataka vinaka sara ena kana. Au se raica ga dua na gone dau kana. Io. Dua na gone ni Kadavu. Io. Koya dua na gone nona gunu tsi, e vitu na roti. Oi. Lima na bolo raisi. Sa dina? Sa. Au sa qai mai raica tale. Io. Ko qo sa qai biuti koya. Dua veimama na pakete bisikete. O tiko toli gunu. Cava e dua na mataqali kakana vaka o rawa ni o kanakana levu kina? Ka mo dau taleitaka sara kina na kana. O cei? O tua. Au na raisi vakalolo. Rawa ni o sivita na baulu ya. Walu. Sa, oe, me lualua. Au raica na gone ni Kadavu qo, dua na gauna kana kina e vitu na roti. Io. E lima na bolo raisi. Oti. Oti. Sa dina. Vata kei va na bilo kava na ti. Wa. Oi, segai. A dua tani tale qori. Au sa vaqo vua, turaga naita. O kemuni sa rawa ni viriba o kemuni. E kania sara qo dua na gone ni nona katalau. Sa dina. Vitu na roti. Lima na bolo raisi. E va na bilo kava na ti. Dua nodatou brother. Mai, mai. Mai vei kedatou, turaga ni Lomaiviti. Gole yani, qai o koya vaka me da dau cibitaka tu ni gone dau kana. Sa qai dua na gauna sa qai era caka tu dua na soqo, sa qai dau tevu na vanua ni kana. A caka tu na soqo qo na sa qai vaqo, o cei bolei. Bolei na kana. Karua. O cei bolei karua me rau veisivi kana. A tukuna o karua, o yau, ena sega ni dua vei kemuni qo na rawata. Io. Baleta o keitou tiko vei keitou na vikete. Oi, na vikete. Na vikete. Ko ra dau kana. Vakacava na vikete? Na vikete. Io. Au se qai rogoca vakadua dua na mataqali kete ko na vikete. Io, na vikete. Io, na vikete, dau vaka o ira na, era dau kana. E vi na ketena. Era dau kana, era se vaka me ra, na era sega ni kila na mamau. Era sega ni kila na mamau. Io. Lako tu ga na kana, vaka e tu dua na isolisoli ya. Ui. Ka me vikete. Io, se na kakana ni lako i loma, ni lako i vei? Au sega ni macala, ena lako i vei, ko kila. Sa qai pasi mai. Pasi mai, rau sa qai veibolebole vata kei dua tale ga na nodatou grandfather. Oi. Qo na veisi veibolebole sara ga ni kana. Lomaiviti tale ga. Lomaiviti. Rau kitaka, rau kitaka qo ka na oti o mo takoso mai i na koro, mo takoso mai mo lako mai Ratuluki, ko Ivuli. Io, io. O na takoso mai ka levu ka na wai lailai, na wai macamaca, na wai lailai. So e wai vuci, mo takoso mai ni. Ara qori. Lako mai. Qai kidacala o ratou mai na lewe ni vuvale. Io. E maca na tomu. Ni sa lade vaqo karua. Gunuva? Sega ni gunuva. Ni sa vaqara sa masa. Oi. Sa vaqara e dua na ka me malumu kina na yagona. Ni vuki na mawi, lako na wai. Ni vuki na matau, lako na wai. Oi. E maca sara ga na tomu qo, na veivukiyaki tu. Na ka ni kana? Ka ni kana. Koya gona ni sa masa na yagona vua na kana. Io, koya gona ni ka kece eda kania, Mikaele. Io. E vakaiyalayala. Io, koya. Ni sa kania na levu ni ka kania, e sega vakadua ni masa. Sega, baleta o keda duidui, na e tiko vei keda. E au dua, au rua tiko noqu talent. Okay, o koya na veikete, iko na oukete. E au dua noqu talent na gunu yaqona. Right. Kena karua na kana. E laurai vei au. E? E laurai vei au na ka au kania. Io. Qori, e kania dua na veimama ni rou, e sega ni tubu, ia e bibi ni taubale. Sega ni macala e cava e vakavuna? Au vakasamataka tu, bauta sega. A? Au rerevaka sara na kana o kitaka nikua, Mikaele. Ia. Au fini vinaka tu qo. Au kania e dua na pakete. O koya, sega ni, na kena, na yabaki ni bula, vata na kena irairai, yaga me kania ga e tolu se va na bisikete. Na vaka o koya yago ni veisiga qo, Mikaele. Sa keitou kana tiko vaqo, ie. O koya kana tiko, e nanuma tale tiko e so tale na muria era na kana. Noqu tu au sega ni nanuma tale e dua. E au ni sa kana o yau ga. Ira na gone mada ga toso vakatikitiki, toso vakatikitiki. O qo na dredre ga mo qai na. Kevaka ra toso mai vakavoleka, ra lukana tale. Lukana tale ga, ra lukana tale ga. Ia, bravo, o qo na dredre ga mo qai na veitokoni nei Punjas. Celebrating 90 years. Bula vinaka, na Dredre Ga Mo Cegu. Mai. Vakabula tu yani vei Joji Savuati, na turaga ni Tovu, Totoya mai Lau. O tiko tu li pizza. MH046, veiqaravi tiko ena Bread Bank. Ei, dou bula vinaka mai Tau. Vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni dou vakatu na qaravi ni tavi. Right. Iliesa Henibitu. Io. Na Rewa, Waicoba, Nadroga. Right. Qito voli mai Japani. Isa. Mai sara qito sara tu o koya na macawa sa oti. Io. Ena sotasota levu ni na Hehevia Sevens. E cei rau tamata qo vata kei Tacimu. Ke mai rairai ni ke, o koya rairai tale tu ga vaka gone dau qito mai Japani. Io, kadua. Dua na gone Sumijo. Io. Sumijo, ko gone tukuna. Na tukuna ko na gone mai Pago Pago, na levu ni lawa. Tubu, tubu, na dou bula vinaka, tubu na sema tiko mai Pago Pago. Na levu ni lasu sa tu vei Besi, sa voleka, sa balavu tale na nona lasu. Sa lekaleka tale qo. A lekaleka tale qo. Io, ya gona Jack and the Beanstalk. Io, vakabula tale tu ga vei tamai Vani Waikiti kei iratou na vuvale, dou bula vinaka, vakabula tale tu ga vei Name, Heather, io, vei Tem Saravai, right, vei tinai Nina, vata kei Nina Lailai, ena Vunivuli, vata ga kina na koro vata na Tuva, vei rau na vuvale, vei, o cei ko na matasere? Binuvi. Io, Ragio. Vei Emosi Radio kei Ragio, Ragio. Ragio. Radio. Radio. Dou bula vinaka, vani Radio Moses. Ia. Bula vinaka Isei Naqia mai Navaga, Magodro mai Ba. Right. Kei Lemeki Kurisoqo mai Wauosi, ena tikina o Namataku. Right. Rau draiva sara mai Gisborne. Mai Glen Innes. Ia. Rauta na 3 na aua na draiva. Sa dina. Rau vakamatea mai kina e dua na me. Ia. Me mai veisau vata kei na duna. Na cava ratou mokuta kina na me, ni tukuna ratou kina me. Io, baleta ga ni veisau vata kei na duna. Kevaka sega? Ke sega na ratou, e cava, rau gole sara mai, me rau gole sara i Lismore, vei John Turagabeci qo. Ui. Rau mokuta mai dua na me, me kedratou na tiko vei ratou na duna, io, rau mai kauta rau na duna. Sa dina. Turaga qori, dua na ka au sa raica tiko vua, o tacimu. Ko sa berabera tiko na nona vuki. Na cava? Na nona vuki, na nona vuki. Ko e vuki vaqo, vaka me cakava dua na ka e berabera tiko. Oops! Kua ni o kila leca. O vakaraici koya tiko na vica na mataka levu. E ga mo na vosa tiko vaqo, na cava cakava mai, cava cakava mai vei? Na Valentine mai na Sasavara. Na cava lakova tu e Sasavara ni Valentine's Day, dodonu mo tiko vata na watimu. Na cakacaka, Mikaeli. E? Na vu ni noda mai tu gona qo i Suva, da biu koro mai. Baleta na cakacaka. Sa qai vinakata qo mo vakadodonutaka. Itabaki iko mo kere sika. Tara. Veimama sara tu ga kina. Tara na yavana qori. Na cava mo mai cakava tu i Suva ni nomu koro, da kuinuku tu ga qo. Baleta gona na cakacaka, Mikaeli. Ia. E dina, e dina. Biubiu sara mai Wainunu mai Bua, me mai tu i Suva, baleta gona na cakacaka. Sa qai vinaka qori. Biubiu sara i Suva, me qai sara i Nadroga, baleta gona na cakacaka. Right. Bibi tiko na vuvale, Demesi, bibi tiko, tiko vata na watimu na gauna ni Valentine. Na cava li celebrate na Valentine, sega ni dua na ka buli. Na Valentine sega ni ka ni veisiga, sega ni me ka ni dua na siga. Io. Tukuna, tukuna vua me. Io. Na Valentine, Valentine tiko ni dua ga na ka e vakananumi. Io, iko tukuna me vei keitou. Io. Keirau Valentine's Day tiko, raici noqu partner. Qo tabaki tu tu mai. Ni veimama tu mai na siti, sara lelo tu. Veimama tu na siti ke vosa vavalagi. Vosa vavalagi. A cava tu no Samu? Io. Ni dua na content vinaka. Content vinaka. Cava ko tukuna mai Samu? Content vinaka, cava mo cakava? Au vaqo vei koya, kevaka sa via vaqara content vinaka, mo biuta va na Facebook, Mikaela, sa sega na content. Io. Qai ga mai na studio, luvata nomu turaga, sa qai dabe tu. Dabe luve wale tu na studio. Au sa tabaki iko, post-taka sara va na Facebook. A, dua na content vinaka. Era na vuki sara va na lewe ni vanua. Vaqo tarogi qo Mika Nanoa. Na cava mada o katona kina na video, ni a qiri no Mike ni vaqara na matalo tu na sega. Au vaqara tiko me dua na noqu content vinaka. Meu biuta va na Facebook. Au vaqo raica. Io. Na content vinaka ga Samuela. Ko dua ga na siga o mai yadra bogi. Io. Curu ga na studio, luvata nomu turaga, telefoni tu qai dabe tu. Io. Tabaki iko sara. Qai biuta va na page. Qai biuta va na page. Io. O na qai raica na engagement level duadua sa yaco va na Facebook i vuravura qo. Io. Era na vuki siko me raica tiko na kemu itaba. Vakabula tiko yani vei Samu, turaga tani, vinaka vakalevu sara na sema. A dua na ka na nona saga tiko tu Noa. Me talanoataka o Samu na tini sani mila. Ko sa bera rogoca. Au sa vaqo vei au. Qo sa va na lialia. Io. Na ka me yaco vei au, au meu talanoataka tale. Io. Au qai io talanoataka mada me ra rogoca qo na kena tadola i Kisumu. Io. E dua na Sunbelt Tower. Io. Iko mo kena isevu. Iko mo kena isevu. Mo talanoataka mada ni talanoa. Sega mada ni talanoataka o Samu, me yaco mada sara ga ni oti. Win-taka o Tutua na barrel na siga nanoa. E tua? Vadua. Wa na navu. E cava? Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na noda, na vu ni kena mai vakayacori tu na Cavacava Beds. Donu vinaka. Na vu ni Prefect Induction na veikoronivuli. So ra qaravi mai na macawa sa oti, so macawa oqo. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone. Ena itavi levu sa tu qori vei kemuni mo ni na qarava. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dau vata voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Vakabula tale na basi tai vulavula ni Tamada Levu Volad. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani na vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Qo na basi ni Nepani. Vakanuinui vinaka tale, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edaidai. Na basi ni Lomaivuna. Io. Vei Seni Nawanawa vata kei Abo. Emosi. Emosi na kena draiva. Kalougata na vuku ni veitokani ena igolegole lesu tale tu i Lomaivuna. Sega ni gole tale. Na cava vakaraitaka vei tukamu? Io, mai Seni Nawanawa kei na cei? Au vakaraitaka vua na itaba. Oh. Au raici koya ni sega, vaqo qo, vata na qo. Ko na ka qo ko rau lai caka tiko mai na heavy qo, e. Vakabula tale tiko yani vei Wanabasi, Waibau, vei Solo na kena draiva, vakabula tale vei Nimati, vinaka vakalevu sara. Na digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Bula vinaka mai Pago Pago, American Samoa. Tubuna. Sa ra mai vakila tiko qo na vanua qo na nomudou italanoa lasa. Ni mai share-taki vei ira. Right. Na episode ni Dredre Ga Mo Cegu, loloma tu yani. Vei kemudou ka vakabibi vei na wekadatou qori o Dems. Right. Na kaukauwa ni nona lawaki. Io. Sa sivita tale na kena balavu. E, sara. Ka vakabula sara tiko mai vei iko qo mai Pago Pago, American Samoa. Alright. O Tubuna Kacikilagi. Vinaka vakalevu Tubuna, vakanuinui vinaka na veiqaravi vei iratou tale ga qo mai o Whangarei. Io. Whangarei, Whangarei. Oi, Whangarei. Mai Wellington, na via 14 na aua na draiva. Right. Vakabibi tu vei iratou na gang ni Spark New Zealand. Right. Vakanuinui vinaka vata tale ga kina vei ira na noda era sema voli mai. O ni sa cava dou tete, sa ta veitalatala mai vale. Sa gole vata kei Dreu Marika. Na Siga Tabu. Sa sobu iko i nomudou, ni o sa lamu na qai vata kei toka. Sega ni lamu, na itavi e tiko e me qaravi. Qiri tiko, qori sa tukuna vua, sobu. Peresitedi. Ke dodonu keitou levu ni yaqona Wailoku. Vale vei Naita Marika, sa qai mani keitou kona i na itikotiko ni forestry mai Colo-i-Suva. Oi. Keitou sa qai lai gunu yaqona keitou, tamani gunu. Keitou qai mada ga yani sa vakarau tu mada ga na kakana. Keitou dua na kakana lailai ni vakavinavinaka o ratou mai na Hehevia. Na vale. Kana oti, cegu vakalailai sa qai katuba na gunu. Sa dina. Sa lai veve 9 na kaloko na bogi tale na Siga Tabu. Au sa tukuna vei iratou, au noqu bula, au sega ni dau gunu yaqona na Siga Tabu. Oi. Au dau sega ni rawa ni gunu yaqona na Siga Tabu, baleta niu kila ni siga Moniti na itekitekivu ni dua na macawa. Io. Au sega ni dau vinakata meu hangover tu na yaqona qai mai tekivu na dua na macawa. 9 ga na kaloko au sa na tatau. A qai keirau gole mai vata kei ko na gone ya, keirau sa qai mai vale, au sa qai mai vaqo vei koya na vo ni bulagi. Io. Mai na yasayasa vakarara me vei rau i dea na dua rau sa na lai vakoti. Oi. Keirau qai lai soro mai vale. Yaqona. Orait, sa kai valagi qo. Oi, woo! Ayawa, ayawa. Au na noqu bula Mikaele, e tabu ni bulagi kei tegu na yaqona. Oi. Au ni sa qai ga na yaqona. Io. Me qai o kai valagi me sa qai tale ga yani. Muri yani. Sa vata tale. Bika yani. Me rawa ni vakasavasavataka. Kevaka dou tabutabu sara vei au na yaqona me bulagi kete qo. Oi, na kedaru duidui qori. Ia. Au na yaqona rawa ni tu. Rawa ni vavula tu. Vavula tu kete qo. Dua tani mo tara tu na tamata qori. Veisau na gauna, e? A rua 35. A da tamani gone mai. Sa qai lesu mai. Io. Keirau sa qai lesu mai vale, sa qai tukuna daru lai yavica la na tilo. Qo na kena vovo ni mei taciqu mai na Sasavara. Sa dina. Keirau sa qai mai. Ka drau lai cakava tiko na hotel, e? Keirau sa qai mai vakoti. Sa qai sara vakavinaka. Oi, wananavu. Io, na kena oti ya, o iko tale vei. Me oti ya i vei tale. Sa qai, au sega sa dodonu tara. Io, sa vavale, cakacaka. Io, iko. O yau, oti ga na neirau veitalatala ya, keimami a lotu ni, vakayacori neimami lotu ni youth. Ni na koro, a qaravi kina ya. Se youth tiko iko? Na neimami lotu ni youth, tabagone. Qo sa. O, sega, tara, se youth tiko? Io, sa, youth ni lotu, vei iratou tu vei Rakati. Oi. Au vaqo taciqu. O iko na itutu. Sa dua na ka na nona vakarorogo tu vei iko, ira qo na nomu, levu ni nomu lasulasu. Baleta. Au sa. Dua tani na laini ya, na laini lotu Mikaele, sega kina lasu. Sega, sega, au vakasamataka. Dua tani. Na nomu, na levu na ka sa ra kila tu ga na lewe ni vanua baleti iko. Sa balavu na nomu. Era kila tu baleti au. Baleta na nomu. Io. Sa balavu na nomu lasu, sa lekaleka. Io, qai sa lai veiliutaki tale tu mai qori vanua, io, sa macala na vavakoso qori na dau vaiwai. E dua na gone, o koya dau sega ni rawa tiko ni cavuta na vosa qo na C. SI, e? Io. SI, se matai ni vola tara na C. Io. Gone dau cavuta kina qo dua na yaca, se dua na iyatuvosa me tiko kina na C, era koya na davetaka na, dami. Na damitaka na veitalanoa. Oi. Dua na mataka lailai qo, io, ratou gunu tisi koni na mataka lailai ya. A kacivi koya sara mai dua na gone ya. Oi, mai gunu tisi. Sega ni bera ka nona, gunu tisi oti. Gunu tisi oti. Gunu tisi oti. Oi, o lako mai, e levu tu ko na gunu tisi, mai gunu tisi. Vinaka, gunu tisi oti. Ke gunu tisi la, sega. Gunu tisi cava? Qai sega ni tukuna o koya na sikoni. Sa qai vakasamataka ga o koya. O yau mo na tukuna na kena isaqasaqa na sikoni. Io. O gunu tisi cava? Io. O gunu tisi buka i cake, buka i ra. Vave sikoni ya? Na vave ni sikoni. Io, io. Na buka i cake. Io. Qai, au gunu tisi cava? Io. Au gunu tisi buka i cake, buka i ra. Sega ni tukuna o koya na sikoni. Io. E, sa mili tiko na gusuna. Io. Sega ni rawa ni dau pronounce-taka na gone qo na sikoni. Buka i cake, buka i ra, io, boko tu. Oi, mai gunu tisi, mai gunu tisi. Io. Vinaka, gunu tisi oti. Io. Tukuna tiko ga o koya ni gunu tisi oti. Io. Oi, qai mai, e levu tu ko na gunu tisi, mai gunu tisi. Vinaka, vinaka, gunu tisi oti. Gunu tisi cava? O gunu tisi cava? Io. O gunu tisi buka i cake, buka i ra. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years, na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu kei na iwase ni gauna ni vakadromu siga. Daru naka. E namaka na iwase ni gauna ka tarava. Na bogi kei iko, ena veiqaravi nei Samuela Turagatani. Qo na nomuni itokani Mike Radu. Au Mika Qalobula. Qo Demisi. Tou na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.